Thank you.
Bye.
Аға деген ініні жаным десең боладай. Ерін күткен әйелді қанымда десең болады. Көктемдегі түл даусын әнімде десең боладай. Шүлде бішкен сусынды бағымда десең боладай. Ойлы туған ерлерді қанымда десең болады. Осындай айтқан үгітті келбеткенге таратып. Ол мен қыздың қызығы тілі анық шыққанша. Мергендіктің қызығы көздеген аңын жыққанша. Жүйрік аттың қызығы шомылып терге лаққанша. Тәтті тама қызығы қарның абарып бұққанша. Татулықтың қызығы кеудіңнен жаның аққанша. Әр түрлі үгіт айтамын өтіп тау кеткен лұқпанша. Кеткен лұқпан шай. Thank you.
반다. 샤프라가이 퇴근해도 글다리가이 옛텐데우 엄마마스 배우가라겜 저르게이생 아까가스 벤 암만도 Сүйлейін сүйдеді сүндір тамақ
машина жүрүп түз ак шапкан төсөлдө. Астында колда гармон, бабында мен тастыда көз күлмейдин шагында мен. Эмбекте бар өнөр да усалдым майлап. Шине Giga, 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 giga
Ақайын, қазалғайын, сарылағайын, баласы қошқармайды. Гүліміз, гүліміз жарқырасын.
жарқырап нұрымыз, қамықпай күліңіз, асыл зат еркем алтын көйлек киген меруерттен түймен, осы отырған қыздар құрметпен бас иген. Гәк күнәй, Жагур деген орыс қаза, 16-17-ге келген кезі. Қазаққа дудар деген ғашық болып, сондағы Мариямның айтқан сөзі. Дударайым дудым, бір сен үшін тудым, шіркін ай дударайым дудым ай. Дударайым дудым, бір сен үшін тудым, шіркін ай дударайым дудым ай. Қолында Мариямның өткір қайшы, қағазға Мариям аты жазылса айшы. Қор болып бір жаманға кеткенімше, алдымнан қазулы күрт табылса айшай. Дударайым дудым, бір сен үшін тудым, шіркін ай дударайым дудым ай. Дударайым дудым, бір сен үшін тудым, шіркін ай дударайым дудым ай. Thank you.